Hello friends, welcome back to my channel Ron Borna. We are at Tanalo. Now we are going to see Bali famous keh-chack dance show. Keh-chack dance is a traditional Balinese art performance based on Ramayana. Dance show ticket price is 100,000 Indonesian rupees per head. Jangan
Yeah.
Hello, good morning, ladies and gentlemen. Nice to meet you. My name is Dilo. My assistant is from the Brooklyn Balanga. Welcome to the lottery. Thank you for your coming. Thank you for joining us. Konbanghua, minasang dan sadai suri sasyang asin kudasai. Arigatou gozaimasu. Terima kasih Bapak Ibu semuanya, saya ucapkan selamat datang di tanah Lord Mary. Dan selamat menyaksikan tarian kecak api. Thank you very much. Namaste. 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 Thank you very much. Please enjoy. Jump, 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 jump
Yeah.
was merasa ketika naga pasal bangkit sini jangan jumpa video mana. Ayo,
Kalau begitu, kamu Trijata, pergilah, carilah seorang kecil-kecil untuk menenangkan bapakmu ini lawan aja. Oke lah kalau begitu ya Tuan. Bagus. বলছি ওখানে ওপেন পর হবে না Yeah.
kepala raja pejahat rahmat raja. Kamu rahmat raja. Semua wilayah majah sakit yang makan itu manusia itu senang tahu. Wah, berjuang rahmat raja. Rahmat raja. Confusing.